Imagina que el suelo bajo tus pies no es tierra, sino una masa viva de lodo, sangre y carne. Cada paso suena como un suspiro ahogado. El aire no huele a lluvia ni a madera, sino a óxido, a podredumbre, a cuerpos que dejaron de ser humanos hace semanas. No hay pájaros, ni árboles, ni viento, solo un zumbido constante, el murmullo del miedo. En este infierno horizontal, el día y la noche se confunden. El amanecer no trae esperanza, solo revela la miseria con más claridad. Entre bolsas de arena y fallen figures, hombres hechos barro mastican pan húmedo y rezan sin fe. Ríen a veces, una risa hueca, desesperada, porque reír es lo único que los separa del colapso. La civilización, allá lejos, no entendería este paisaje de hombres convertidos en supervivientes. Desde las colinas, el humo del gas se arrastra como una criatura viva. Verde, denso, caprichoso, penetra los pulmones, disuelve la carne y deja tras de sí un silencio imposible. No hay honor ni valentía cuando el enemigo es invisible. Solo la espera, solo el instinto de cubrirse la boca, cerrar los ojos y rogar porque el viento cambie. Pero el viento en la guerra nunca obedece. Y bajo todo ese horror, algo más lento y cruel trabaja sin descanso. El agua fría que pudre los pies, la fiebre que devora los cuerpos desde dentro, la enfermedad que no entiende de bandos ni de patrias. El verdadero enemigo no lleva uniforme, es el barro, las ratas, el hedor incesante del alma que se descompone. La trinchera no mata de golpe, te desgasta, te destiñe, te traga. Así se vivía en las entrañas del frente, no entre héroes y victorias, sino entre gusanos, humedad y miedo. Este no es un relato de gloria, sino de resistencia. Aquí, en el fango y la oscuridad, el ser humano enfrentó lo más brutal de la guerra, la espera interminable de una muerte que ya huele antes de llegar. Imagina el sonido del barro aplastándose bajo tus botas nuevas. No has disparado un solo tiro y ya pareces viejo. El vapor de tu aliento se mezcla con el humo de pólvora que flota desde la línea frontal. El aire quema, no por calor, sino por el miedo de miles de hombres que respiran al mismo tiempo, bajo un mismo cielo podrido. Piensas que has venido a luchar por tu nación, pero pronto entenderás que la nación te ha arrojado al foso de los olvidados. Nadie te dijo que la guerra no empieza con una explosión, sino con un silencio. Ese silencio espeso que precede al primer proyectil y en el que todos comprenden, sin hablar, que la vida acaba de cambiar. Tus manos tiemblan aunque intentas ocultarlo. Los oficiales gritan órdenes que suenan huecas, como si ellos mismos no creyeran en ellas. Y tú obedeces, porque aún crees en la promesa de volver a casa. El suelo vibra. Los fusiles descansan clavados en el barro, como cruces esperando cuerpos. A lo lejos los cañones abren la tierra en heridas frescas. Huele a metal caliente, a sangre invisible, a historia recién escrita. Lo que se suponía eran campos de cultivo. Ahora es una ciénaga que traga a cada paso con la lentitud de un monstruo satisfecho. Eres un intruso en un paisaje que no quiere humanos. Los veteranos te miran con lástima. Llevan el barro pegado a la piel como una segunda carne. Uno mastica un trozo de tabaco endurecido. Otro duerme con los ojos abiertos. Nadie te da la bienvenida. Ellos ya murieron por dentro y tú eres el siguiente en la fila.
Sus uniformes son jirones, sus botas están abiertas por el empeine, y sus manos, siempre sucias, sostienen los pocos recuerdos que los mantienen cuerdos. Una foto, un mechón de cabello, una carta manchada de humedad. El primer disparo no lo oyes, lo sientes. Es un temblor bajo tus costillas, un golpe seco que te recuerda que esto no es un simulacro. Uno de los tuyos cae sin gritar. Apenas hay tiempo para mirar. El barro lo cubre, el resto sigue disparando, y comprendes que aquí la vida vale menos que un cartucho. Retrocedes un paso, respiras y descubres que es imposible distinguir el humo de la niebla. Todo se funde, todo huele igual, a óxido y a miedo. Tu estómago ruge, pero no por hambre. Es el instinto avisándote que algo dentro de ti empieza a apagarse. Intentas arrodillarte, pero el barro te sujeta los pies como una mano viscosa. Sientes el agua helada colándose en tus medias, en tus dedos, en tu piel. El frío no duele todavía. Eso vendrá después, cuando el entumecimiento se convierta en podredumbre. Miras a tu alrededor y comprendes que nadie aquí tiene pies sanos. Todos cogen de una forma u otra, todos cojean hacia la muerte. Entonces llegan las ratas. Primero las oyes, un crujido leve, un roce entre los sacos de arena. Luego las ves, gordas, brillantes, con el hocico húmedo de carroña. Avanzan sin miedo. Son las dueñas del lugar. Se meten entre las mantas, muerden los dedos que sobresalen y devoran lo que encuentran. Las llamas de los fósforos apenas las ahuyentan unos segundos. Tú no duermes, solo esperas a que te ignoren. Tu nariz se acostumbra al olor. No sabes en qué momento ocurrió, pero de pronto ya no notas la frontera entre sudor y putrefacción. El aire es dulce y agrio al mismo tiempo. Te despiertas con náuseas y las reprimes, porque vomitar es perder fuerza. Algunos soldados se untan grasa en las ventanas de la nariz para disimular el hedor. Otros fuman sin parar para mantener el humo dentro. Pero el olor no se va. No lo hará ni cuando vuelvas a casa. El cuerpo empieza a olvidarse de la dignidad. Esquivas la mirada cuando haces tus necesidades, enterrando apenas los desechos al lado del parapeto. La lluvia los arrastra, el barro los absorbe, y al final flotas en tu propia miseria. Piensas que nada puede ser peor, y justo entonces cae un proyectil cerca. Sientes algo caliente salpicar tu cara. No es tu sangre. No tienes derecho a saber de quién era. Con los días, las manos se deforman. Las uñas se llenan de tierra negra. Las ampollas se abren. Y el rifle se convierte en una extensión dolorosa de tus huesos. Duermes a ratos, con el oído atento al zumbido del gas y al siseo de las bombas. Los pensamientos se disuelven en la monotonía del espanto. Nadie habla de futuro, solo del instante siguiente. Cada sorbo de agua sabe a óxido y cada bocado de pan a barro. Comer es un acto de fe. En algún punto dejas de contar los días. No hay calendario que soporte tanta repetición. La guerra te enseña sus lecciones una y otra vez hasta que dejas de sentir. Los nuevos llegan, los viejos mueren, y tú ya no sabes si eres observador o espectro. A veces escuchas risas, pero provienen del delirio. Los médicos hablan de fiebre, de pie de trinchera,
de pulmones quemados por la humedad. Pero tú ya sabes que la verdadera enfermedad es quedarse cuerdo. Cae la noche y el mundo se vuelve una sombra única. Ni estrellas ni luna, solo oscuridad líquida. El barro se enfría aún más, los insectos rehuyen el frío y las ratas vuelven, audaces, buscando carne dormida. En los huecos del parapeto, los cuerpos de los muertos se congelan medio sentados, con la mirada vacía apuntando al infinito. A veces les hablas, aunque no respondan. Hablar con los muertos es una forma de no volverte uno de ellos. El sonido del silbato te sobresalta. Es el aviso de que alguien en algún punto ha decidido que toca avanzar unos metros. Nadie pregunta por qué. Te levantas, el barro succiona tus botas y avanzas entre trincheras que parecen intestinos abiertos. Los gritos llenan el aire, los disparos arrecian y algo dentro de ti muere sin ruido. No hay gloria, solo supervivencia. Entiendes que el heroísmo es un invento de los que miran desde lejos. Después, el silencio regresa. Los pocos que vuelven se sientan en el borde del parapeto y fuman en silencio, con la mirada vacía. Te das cuenta de que cada batalla no se libra contra el enemigo, sino contra la esperanza. Cada bomba destruye un poco más la idea de quién eras. Te preguntas si aún queda algo humano dentro de ti, o si el barro ya lo devoró todo. La respuesta llega en la forma de un temblor. Aún sientes miedo, y eso, quizá, es lo único que te mantiene humano. Miras tus manos. No tiemblan ya. Están endurecidas, manchadas de tierra y sangre seca. Son manos que no reconocerías en otro tiempo. Manos que han cavado tumbas, que han sostenido compañeros moribundos, que han empujado el horror lejos del rostro. Te das cuenta de que la guerra no te ha convertido en soldado, te ha convertido en tierra, y en la tierra la vida y la muerte se mezclan sin pedir permiso. Un relámpago ilumina el horizonte. No es una tormenta, es artillería. La tierra tiembla de nuevo y tú solo puedes reír. Una risa seca, hueca, que no sale del cuerpo, sino del vacío que ha quedado dentro. Porque entiendes que ya no hay marcha atrás. Cruzaste la frontera invisible que separa al hombre del recuerdo. Lo que eras quedó atrás, enterrado en la fosa húmeda de la primera noche. Ahora solo eres parte del barro. Imagina querer avanzar un paso y que el suelo intente tragarte. No hay firmeza bajo tus botas, solo una masa viva, húmeda y tibia. El barro es más que tierra mojada. Es una criatura que respira. Cada palmo de fango lleva el peso de miles de pisadas, de cuerpos que cayeron y desaparecieron. En él se mezclan la sangre, la lluvia y el miedo de todos los hombres que lo han tocado. El día no empieza cuando sale el sol, sino cuando el barro se mueve. Los primeros rayos apenas iluminan los surcos que los cuerpos han dejado al dormir. Es un paisaje sin color, sin bordes, apenas una extensión monótona de gris y marrón. Ni siquiera el agua es limpia. Fluye negra, espesa, con burbujas que huelen a putrefacción. Miras tus manos y descubres que la piel ya no te pertenece. Se ha teñido del mismo tono que la tierra. Intentas limpiar tus botas, pero es inútil. El barro está en todas partes, en las costuras, en los dedos, entre las uñas, dentro de la ropa. Se pega a ti como si quisiera recordarte que aquí nadie puede permanecer seco, ni pura el alma, ni la piel. Algunos lo llaman el monstruo mudo, porque no ruge, pero devora lento. No distingue rango ni bandera. Cuando la humedad gana, todos son iguales, miserables, hundidos hasta las rodillas en el vientre del frente. Hay noches en que la lluvia no cesa. Durante horas, el cielo lanza su castigo en forma de torrente helado.
Los sacos de arena ceden, los túneles se convierten en charcos inmensos y cada respiración es una guerra por mantenerte en pie. Los hombres se abrazan a sus fusiles como si fueran anclas. Las botas se quedan atrapadas. Los pies desnudos resbalan sobre cadáveres escondidos bajo el lodo. A veces alguien grita, pero nadie se acerca, no por miedo al enemigo, sino al barro que espera su próxima víctima. El barro tiene hambre. Lo notas cuando intentas dormir y tu cuerpo se hunde poco a poco. Los que caen inconscientes nunca descansan demasiado. Se ahogan en silencio, sin ruido, engullidos por la fosa líquida. A la mañana siguiente solo queda una mancha. Algunos dicen que el fango tiene memoria, que guarda los rostros de los caídos en la forma cambiante de sus charcos. Nadie se atreve a mirar demasiado tiempo. Podrías ver tu reflejo deformado, multiplicado por los fantasmas que aún respiran allí abajo. No hay herramientas suficientes para drenarlo. Cada intento es absurdo. Cavas y el agujero se llena en segundos. Los ingenieros sudan, los oficiales maldicen, y las órdenes siguen siendo las mismas: mantener la posición. Pero, ¿qué posición puede defender un hombre hundido hasta las rodillas? El barro no entiende la estrategia ni la gloria. Se alimenta y punto. Es el enemigo eterno, silencioso y paciente, que gana sin disparar. El olor es su arma secreta. No hay viento que lo disperse. Es una mezcla de todo lo que el agua ha arrastrado. Restos de materia orgánica, grasa quemada, orina, heces y sangre. Los hombres se acostumbran, pero el cuerpo nunca se vuelve inmune. Sientes la náusea constante, esa presión en el pecho que te obliga a respirar por la boca. Al hacerlo, tragas barro. Entra y cruje entre los dientes como un recordatorio de que no hay espacio para el orgullo aquí. En los momentos más crudos, el barro se vuelve cómplice de la muerte. Una granada que estalla cerca no deja escombros, sino un geyser de fango sangriento. Los ojos se llenan de tierra, los oídos de agua caliente. El gusto de la sangre se mezcla con el de la tierra. El frente entero huele a pozo recién abierto. Los gritos se ahogan, las bocas se llenan, y cuando termina el bombardeo, el silencio vuelve a cubrirlo todo, espeso como la arcilla. No puedes quitarte la humedad. La ropa nunca seca. Ni el fuego ni los rezos logran vencer la penetración constante del agua en tu carne. Despiertas con las piernas dormidas, el frío clavado en los huesos. Sientes como la piel se agrieta y desprende con un simple roce. Es el comienzo del pie de trinchera, aunque todavía no lo sabes. Al principio parece un hormigueo, después un ardor constante, más tarde un dolor que te obliga a llorar sin lágrimas. Algunos hombres lo toman como broma. Se ríen mientras se sacan los calcetines y muestran los dedos hinchados, pálidos, blandos como queso. Pero la risa dura poco. En cuestión de días, el color cambia a morado, luego a negro. El olor se agrava, se vuelve insoportable incluso entre los ya putrefactos. Y cuando finalmente se hace visible la carne muerta, el médico de campaña llega con su cuchillo, no con compasión. El barro ha cobrado su tributo y solo una sierra puede detenerlo. El barro no solo devora carne, también consume voluntad. Cada jornada es una copia de la anterior. Las botas pesan más que el cuerpo, los fusiles se oxidan, las sogas se pudren. Caminas sabiendo que avanzar y retroceder cuesta lo mismo. A cada paso una ventosa invisible tira hacia abajo. No quieres moverte, pero tampoco puedes quedarte quieto demasiado tiempo. La inmovilidad es una condena lenta. Te aferras a la pala, aunque ya no cavas para defenderte,
sino para respirar. Los más jóvenes sueñan con campos secos, con un suelo que no se mueva bajo sus pies. Hablan de casas y de caminar sin hundirse. Algunos comienzan a reír de manera extraña, otros enmudecen para siempre. La lluvia golpea sus cascos como un tambor apagado, recordando que allá arriba el cielo sigue sin compasión. No hay canciones, ni himnos, ni promesas. Solo el barro marcando el ritmo de una marcha sin fin, donde cada paso es un milagro y una sentencia. El barro tiene voz. La escuchas en la noche, cuando todo está quieto. Gorgotea, burbujea, respira. Hay quienes aseguran que susurra nombres, que repite los de aquellos que ya no salieron de él. Nadie lo dice en voz alta, pero todos lo saben. La trinchera se alimenta de los suyos. Lo que pisas no es tierra, es cementerio. Cada metro de fango es una tumba sin cruz, una promesa de olvido que se renueva con cada lluvia. Los oficiales mandan construir pasarelas de madera. No duran mucho. La humedad las hincha, el peso las rompe. Bajo cada tablón, el barro espera pacientemente. Ningún invento humano puede detenerlo. Al final, todo regresa a lo mismo: agua, tierra, carne. Y cuando las botas vuelven a hundirse, sientes como la succión parece más fuerte, como si el suelo recordara tu paso anterior. El barro tiene memoria y no olvida a los que desafían su dominio. Por la noche, cuando el fuego cesa y el cielo se apaga, te sorprende pensar que el barro no es tu enemigo, sino tu reflejo. Es frágil, blando, moldeable. Absorbe la vida y la muerte con la misma calma. En cierto modo, se parece a ti. Tú también te hundes lento, tú también cambias de forma, tú también tragas para sobrevivir. No hay diferencia entre el barro y el soldado, salvo que el barro no sufre, pero en su silencio hay poder. Es el único elemento que no puede ser disciplinado, que se impone sobre la estrategia. Te recuerda con cada paso quién manda aquí. La guerra puede redibujar fronteras, los líderes pueden levantar monumentos, pero el barro sigue gobernando el suelo. En su vientre reposan los héroes y los olvidados, mezclados hasta ser indistinguibles. Si la gloria existe, sin duda quedó enterrada hace tiempo bajo su superficie. Y cuando amanece y el sol apenas toca la línea de horizonte, entiendes la verdad. No estás rodeado de barro, eres parte de él. Cada gota que cae te diluye un poco más. Ya no hay diferencia entre lo que camina y lo que se arrastra. La trinchera es su estómago y tú uno de sus tantos bocados. En esta guerra, la tierra no espera. Devora. Antes de ver al enemigo, verás a las ratas. No llegan en formación, pero son un ejército implacable. No marchan con tambores, pero suenan igual de aterradoras cuando la noche cae. Las oyes antes de dormir, mordiendo la madera, el pan, las botas. Su presencia es tan constante que te preguntas si nacen del propio barro. Al principio intentas ignorarlas. Piensas que se irán cuando el ruido del frente aumente o cuando el invierno las obligue a buscar refugio. Pero no tienen miedo ni del frío ni del fuego. Se deslizan entre los cuerpos muertos con la calma de quien conoce su terreno. Gozan de una serenidad que ningún soldado tiene. Ellas saben que aquí siempre habrá de comer. Las ves crecer cada día. Al principio eran pequeñas, temerosas, pero pronto se transforman en criaturas gordas, brillantes, casi orgullosas. Se alimentan de la carne humana, de las paneras mohosas, de los desechos que el hambre deja atrás. Las ratas no mueren, prosperan. Son los únicos seres que parecen ganar esta guerra. De noche, sus ojos brillan como carbones encendidos. Corren sobre ti, raspan tu piel, buscan el calor de los cuerpos vivos. Duermes inmóvil,
porque moverte puede hacer que te muerdan. Algunas se cuelan dentro de las mochilas, otras se esconden bajo las mantas, y al despertar descubres que tu pan ha sido roído hasta convertirse en polvo. Lo más terrible es que ya no gritas. Te limitas a apartarlas con un gesto cansado, como quien espanta moscas en verano. El olor las guía. No hay perfume más fuerte para ellas que la descomposición. Donde el hombre siente asco, la rata siente banquete. Las ves disputarse los restos de un compañero caído, tironeando pedazos de carne desgarrada con una ferocidad que hiela. Al tercer día, ni siquiera los oficiales se molestan en retirar los cuerpos. Es inútil. Las ratas se encargan, limpian el campo con una eficacia monstruosa. En ocasiones se escucha un chillido colectivo, como si el suelo entero respirara. Es su respuesta al estallido de una bomba o al disparo cercano. Se repliegan entre los parapetos, desaparecen en agujeros que nadie sabe dónde conducen. Pero regresan siempre, incontenibles, insaciables. Cada intento por exterminarlas acaba siendo un fracaso, porque matas 10 y aparecen 100. Son la plaga eterna, la sombra de la guerra. Hay soldados que las domestican, les dan migas de pan, las llaman por nombres, incluso las protegen. Dicen que es mejor tenerlas cerca, que así no mordisquean mientras duermes. Otros las odian como si fueran el mismo enemigo y las cazan con cuchillos, palas y piedras. Pero sus cuerpos pequeños son veloces y astutos. Puedes matarlas una y ver cómo otra se lleva al instante los restos de su hermana. El miedo se transforma en resignación. Ya no imaginas una noche sin el sonido de sus pasos. Si el silencio se extiende demasiado, te inquietas. Su ausencia anuncia desastre. Las ratas son el termómetro de la trinchera. Cuando huyen en masa, sabes que algo peor está por venir. Un bombardeo, un ataque de gas o la llegada de la muerte en cualquiera de sus formas conocidas. Las botas secas son un lujo. A veces las encuentras royendo el cuero para afilar los dientes. Los zapatos se desgarran, los calcetines desaparecen y sin ellos el barro gana ventaja. Hay soldados que despiertan con los dedos ensangrentados, mordidos mientras dormían. No hay venganza posible. Al amanecer, las ratas ya no están. Solo quedan las marcas en la piel y el asco en el alma. Algunos hombres comienzan a imitarlas. No por locura, sino por supervivencia. Revisan los despojos buscando comida, roen los huesos de animales, mastican pan cubierto de moho. A ese punto, la frontera entre humano y bestia se disuelve. Las ratas han enseñado la lección más dura. Quien no se adapta, muere. Y ellas, las maestras del fango, sobreviven sin que nadie las mande ni las venza. De día, cuando el sol quema el aire, las ves correr entre los parapetos. Llevan trozos de tela, migas, ojos arrancados. No hay vergüenza en su movimiento, solo determinación. Son la verdadera cadena de suministro del frente. Mientras los hombres esperan raciones, ellas se alimentan del mundo entero. En cada rincón hay una, observando, paciente, recordándote que la guerra no es patrimonio humano. El médico del puesto avanza entre los heridos y las espanta con la bota. Las ratas lamen la sangre fresca que se derrama del vendaje y regresan al instante. Parecen preferir a los vivos. Aun cuando los hombres gimen, ellas trepan por sus cuerpos en busca del origen del olor. Quien ha estado en la trinchera aprende pronto que el descanso es una ficción, porque siempre hay algo que se mueve más deprisa que tú. En los ratos de descanso, cuentas historias sobre ellas. Uno dice que las hay tan grandes como gatos. Otro asegura que las vio atacar a un prisionero que no podía moverse. Las exageraciones se mezclan con el miedo. Pero cuando ya no puedes dormir
y oyes cómo roen los cascos o los envoltorios de comida, comprendes que las historias no eran exageradas, sino advertencias. Las ratas son la mitología viva del frente. A veces cazas una. Su cuerpo está caliente, late entre tus dedos. La observas un instante y piensas en matarla, pero no puedes. Te ves reflejado en esos ojos negros, redondos, incrédulos. Tú también buscas calor, comida, refugio. Tú también harías lo que fuera por sobrevivir un día más. Al final, la sueltas. No por piedad, sino porque entiendes que ella no es tu enemiga. Solo quiere vivir, como tú. El invierno las hace más audaces. Ya no se esconden, caminan sobre los parapetos, cruzan sobre los cuerpos, se calientan cerca del fuego. Parecen disfrutar del sufrimiento colectivo. Hay algo casi humano en su resistencia, un eco de la supervivencia misma. Mientras los hombres se enferman, ellas se engordan. Cuando el hambre crece, las miras con otros ojos. Piensas en carne caliente, en proteína, en una salida a la miseria. Sí, algunos las comen, asadas sobre el fuego, con sal robada del almacén. Su sabor es metálico, ácido, indescriptible. Pero después del primer bocado ya no hay límite. Todo lo que respira y se mueve se convierte en alimento. Las ratas dejan de ser plaga y se vuelven recurso. Lo grotesco se vuelve cotidiano, y lo que ayer causaba arcadas, hoy es desayuno. La guerra reescribe incluso el sentido del asco. Sin embargo, su número no disminuye. Por cada una comida, nacen decenas más. Las ves cruzar las trincheras al atardecer, indiferentes al fuego, a los gritos, al dolor. Son testigos y herederas de lo que ocurre. Cuando al fin se retire el ser humano de estos campos, ellas seguirán aquí, dueñas del suelo, reinas del olvido. En su pellejo húmedo y brillante quedará grabada la historia de lo que fuimos. Y mientras anochece, cuando el viento sopla y la humedad cala hasta el alma, oyes su canto colectivo. No es chillido, sino un rumor sordo que se mezcla con el eco distante de las bombas. Te acostumbras a pensar que no duermes solo. Las sientes alrededor, respirando contigo, compartiendo el mismo aire. Si cierras los ojos, puedes creer que esta guerra es suya y que tú, simple intruso, solo sirves para alimentar su imperio viviente. No hay arma más persistente que el olor. Te persigue, te envuelve, se te mete en la garganta y en los sueños. No puedes escapar de él, ni con el viento a favor. Es el primer enemigo que conoces y el último que olvidas. En la trinchera, el aire mismo es una tumba abierta, y cada respiración es una confesión involuntaria de que sigues vivo por accidente. El olor no es uno solo, es una sinfonía pútrida hecha de notas que cambian con las horas del día. De mañana huele a humanidad, a cuerpos que se despiertan empapados, a calcetines que nunca se secan, a comida rancia. Al mediodía, el aire se llena de grasa quemada, de combustible, de sudor viejo. Y cuando cae la noche, el hedor se espesa con la descomposición, recordándote que hay más muertos que vivos bajo tus pies. La muerte aquí no tiene pudor. Se acomoda al costado de la trinchera y deja su perfume para todos. Los cuerpos caídos se entierran mal o simplemente se aguantan hasta que dejan de distinguirse del barro. Los gases que salen de ellos se mezclan con el humo de las explosiones, creando una nube invisible que quema los ojos. Abres la boca y tragas, sin quererlo, el sabor agrio de la putrefacción. A veces te despiertas con ese mismo sabor sin haber dormido realmente. El cerebro aprende rápido a identificar los matices del olor. Sabes cuando estás cerca de un cadáver reciente y cuando de uno antiguo. El primero huele metálico, casi dulce, como si la sangre aún hirviera.
El segundo tiene una densidad que llena los pulmones y deja un residuo pegajoso en la lengua. Hay quienes reconocen a sus compañeros por el olor antes que por la vista. En la guerra, el olfato se convierte en brújula y castigo a la vez. Cuando llueve, el aire se vuelve todavía más cruel. El agua no limpia, levanta las capas de podredumbre que se habían quedado dormidas. Con cada gota, la trinchera exhala un aliento más fuerte, más denso. Los hombres maldicen y se cubren la cara, pero el hedor atraviesa la tela, penetra la piel, se instala en la memoria. No existe jabón lo bastante potente, ni fuego lo bastante vivo para borrarlo. El médico militar va de herido en herido, y su olor se mezcla con el de la gangrena. Donde llega su bisturí, la infección ya ha ganado terreno. Los vendajes apestan a óxido y sangre seca. Sus manos, aunque limpias, arrastran el aroma de la derrota. No necesitas mirar para saber quién no sobrevivirá. Basta con oler. Y eso es lo más terrible. El olfato predice la muerte con una precisión que ninguna ciencia alcanzará jamás. Las ratas no temen ese olor. Lo celebran. Salen de sus madrigueras cuando el aire se vuelve más pesado. Ellas distinguen fácilmente entre carne viva y carne lista para comer. Tú, en cambio, aprendes a no sentir asco. Ya no puedes permitirte ese lujo. Cuando convives con el hedor día tras día, el olfato se rinde, pero la mente no. Te acostumbras, aunque nunca realmente. Lo toleras, como se tolera el dolor constante que ya no se puede curar. Las cartas que escribes también huelen. La humedad les deja un perfume rancio que viaja contigo. Tus manos dejan manchas sobre el papel, huellas invisibles de todo lo que te rodea. El sobre viaja kilómetros, pero cuando alguien lo abre en casa, siente algo extraño. Una punzada difusa, una sombra del infierno. Sin saberlo, reciben un respiro del campo, un pedazo de ese aire enfermo que tú respiras. El olor del gas enemigo es otro capítulo. Tiene la dulzura de una fruta podrida y la acidez de un horno químico. La primera vez que lo sientes, dudas de su procedencia. Luego te das cuenta de que tu garganta se cierra, de que el pecho arde, de que tus ojos lloran fuego. Algunos describen su sabor antes de morir. Dicen que es como tragar monedas viejas o alcohol corrompido. Otros no alcanzan a decir nada. Solo caen, y el olor se mezcla con todos los anteriores, formando un monstruo invisible. En la distancia, cuando el viento cambia de dirección, puedes oler el frente enemigo. También ellos huelen a muerte. No importa el idioma de sus gritos, ni el color de sus uniformes. El hedor los une. Es la única neutralidad que existe en la guerra, porque en este fango todos huelen igual. Carne, miedo y desesperación fermentada. El olor no conoce aliados, solo víctimas. Los hombres intentan combatirlo con perfumes, con hojas de menta, con cigarros interminables. Nada funciona. El humo del tabaco solo añade otra capa al aire apestoso, un velo frágil que se disuelve al primer estornudo. El perfume se convierte en ironía, olor a muerte maquillada. A veces frotas el cuello con jabón seco solo para recordar por unos minutos cómo era oler a humano. Pero el aroma limpio se extingue y el infierno se instala de nuevo. Algunos días el hedor parece tan denso que puedes verlo. Flota entre las trincheras como una niebla parda, moviéndose con el ritmo del combate. Si cierras los ojos, podrías imaginar que tiene forma. Una bestia sin rostro que se posa sobre los hombros de los hombres, que les cubre el pecho y les roba la voz. No hay bala que pueda matarla, ni gas que la supere. El olor de la guerra es su espíritu, incorruptible e inmortal.
Tu mente crea sus propios mecanismos de defensa. Aprendes a respirar poco, a no abrir demasiado la boca, a contener el aire como si fuera oro. Es una rutina absurda, pero efectiva. Cada inhalación medida te aleja un poco del colapso. El cuerpo se adapta y sobrevive, pero el alma queda manchada, porque ese olor, aunque desaparezca del aire, sigue adentro. Se guarda en la memoria olfativa, en un rincón que ningún médico puede limpiar. A veces sueñas con aire limpio, con el olor del pan recién hecho, del césped mojado, del pelo de alguien querido. Te despiertas antes de que el sueño termine, y entonces llega el golpe, el barro, el sudor, la muerte, todos mezclados. El contraste es insoportable. Quisieras llorar, pero no tienes lágrimas. El hedor las ha secado mucho antes. En su lugar solo queda una humedad agria atrapada en la garganta. Los veteranos dicen que el olor es lo único que los persigue tras la guerra. Pueden olvidar los nombres, los lugares, los rostros. Pero ese aire viciado vuelve con la lluvia, con un trozo de carne, con la brisa de un sótano húmedo. Lo sienten en los huesos, aunque nadie más lo perciba. Es su marca invisible, su tatuaje interior. Quien ha respirado la trinchera nunca vuelve a respirar del todo. Con el tiempo, aprendes a identificar los olores por su significado. El dulce anuncia gas, el agrio, fiebre, el rancio, gangrena. Cada aroma es una advertencia, una profecía muda. Vives oliendo el futuro mientras esperas que no te toque. Así se sobrevive aquí, interpretando un lenguaje que solo los condenados conocen. Y cuando por fin todo calla, cuando los cañones detienen su rugido y los hombres duermen rendidos, el olor sigue, como si también vigilara. No entiende de armisticios ni de treguas. Permanece flotando, impregnando hasta la madera. El aire del amanecer no trae alivio, trae recuerdo. El hedor es memoria viva, el testamento de los que cayeron y de los que aún respiran entre el fango. Si alguna vez escapas de esto, el olor irá contigo. No importa cuánto te bañes, cuánto perfume uses, cuántos años pasen. Aparecerá una noche cualquiera, sin aviso, y te devolverá a la trinchera. Olerás barro, pólvora, putrefacción, y sabrás que sigues allí, atrapado aunque estés libre. Porque esa es la trampa final. La guerra muere, pero su olor permanece. No anuncia su llegada con disparos. No grita ni truena. El gas simplemente aparece, como una niebla traicionera que se alza desde el suelo y lo cubre todo. A primera vista, parece bruma de madrugada, una de esas que en casa presagia lluvia. Pero aquí, en el frente, la niebla no moja, mata. Los hombres la llaman el enemigo verde. Un vapor pesado, denso, que se mueve con voluntad propia. No corre, se desliza. Llega reptando, acariciando los bordes de las trincheras, filtrándose por debajo. No le teme a los muros, no necesita puertas ni ventanas. Cuando el viento sopla en tu contra, sabes que ya es tarde. El silbato es la alarma. Apenas un pitido agudo y todos entienden lo mismo. Hay que cubrirse la cara. Brotan las máscaras, o lo que queda de ellas. Tela empapada en orina, filtros húmedos, improvisaciones de desesperado. Pero nada detiene del todo el aire envenenado. En cuanto el gas te roza la piel descubierta, notas el ardor. Invisible, lento e inevitable. El cloro tiene un color difícil de explicar. Es el verde amarillento de una fruta podrida, el resplandor de una peste caliente que se adhiere a tus pulmones. Al principio sientes picor, luego un escozor que sube hasta los ojos. Parpadeas y ya no ves. El aire se espesa. Cada respiración duele como si tragases cuchillas. El corazón golpea dentro del pecho, buscando oxígeno que no llega.
Los gritos llenan la trinchera. No son humanos, son el sonido del cuerpo cuando se incendia desde dentro. Las gargantas expulsan espuma, los músculos se tensan, los pulmones se cierran. Algunos se zambullen en el barro para escapar del gas, esperando que sea menos letal que el aire. No hay lugar donde esconderse. El enemigo verde entra por todas partes y deja tras de sí un desierto de cuerpos retorcidos. Hay un momento en que el gas parece tener vida propia. Lo ves avanzar como si respirara, inhalando hombres y exhalando cadáveres. No distingue entre amigo y enemigo. Mata con la misma cortesía fría. Los perros mueren primero, los insectos después, los hombres al final. La trinchera se llena de sombras ahogadas y en medio del caos aparece un silencio grotesco, un eco húmedo que no se olvida. El olor es único, dulzón, químico, imposible de confundir. No es el olor de la muerte común, sino el de la química metamorfoseando el cuerpo. Si sobrevives, te queda grabado. Lo reconocerás para siempre, incluso en los sueños. Es tan penetrante que la misma piel exhala veneno durante días. Rozas tu brazo y sientes que aún supura gas, como si seguirás intoxicado sin remedio. Los que logran escapar del primer ataque no salen indemnes. Tos, vómitos, ojos inflamados, sangre emergiendo por la nariz y los labios. La piel arde como quemada, aunque no haya fuego visible. Los pulmones se llenan de líquido y cada tos es una súplica. El cuerpo intenta sacar lo imposible, el enemigo invisible que lo habita. Pero ningún esfuerzo sirve. Una vez que entra, el gas se queda a vivir dentro de ti. El agua no limpia. La humedad del aire se combina con el gas, volviéndolo más denso. Quien corre buscando río o lluvia, encuentra solo más veneno. Los médicos lo saben, pero no hay tiempo para advertir. Solo se escucha un rugido de voces que piden auxilio, un coro de agonías intercalado con sonidos de ahogo. Las trincheras se vuelven piscinas de cuerpos inmóviles, flotando en su propio reflejo verdoso. Los oficiales escriben en sus reportes palabras frías. Número de bajas, duración del ataque, dirección del viento. Ellos no huelen la mezcla de ácido y miedo que queda después. No escuchan el silbido tenue que aún emiten los pulmones de los moribundos. No sienten el calor químico que reposa sobre los objetos, corrosivo, persistente. Solo números. Para el resto, el gas tiene nombre y alma. Una vez que todo termina, el silencio es casi más insoportable que el ataque. Los supervivientes se arrastran, vomitando líquido amarillo verdoso. Algunos lloran sin lágrimas. El gas las secó. Las máscaras cuelgan deformadas, como rostros derretidos. El aire queda contaminado, pero lo respiras igual, porque necesitas algo, aunque duela. No hay alivio, solo resignación. El enemigo verde ya hizo su trabajo. La sensación en la piel no se va. Es un picor constante, un arañazo invisible que quema durante días. Tus uñas no bastan para rascarlo. Duermes, si logras dormir, y te despiertas cubierto de sudor ácido. El cuerpo se siente extranjero, hostil. Es como si el gas te hubiese cambiado la composición, volviéndote parte del campo que tanto odias. Algunos hombres pierden la voz, no por miedo, sino porque las cuerdas vocales se quemaron. Comunican con gestos, con miradas, con gruñidos. Los médicos los observan, impotentes, mientras aplican ungüentos inútiles. Ningún remedio sirve. El enemigo verde se burla de la ciencia, riendo en la garganta de los que intentan respirar. El efecto más cruel es psicológico. Desde el primer ataque ya no puedes confiar en el aire. Cada niebla, cada humo, cada bruma te aterra. Despiertas gritando cuando ves vapor saliendo del suelo, aunque sea solo tu aliento. Respiras con miedo, inhalas de manera controlada,
como si eso pudiera salvarte. Sabes que cualquier soplo puede ser el último, y aún así respiras, porque no hacerlo sería concederle la victoria definitiva. El gas no solo mata cuerpos, destruye confianza, destruye el concepto mismo de refugio. En la trinchera ya no hay arriba ni abajo, solo peligro. El aire y la tierra se confabulan para asesinarte. Desde entonces, cada soldado vive con el hábito del silbato grabado en la mente. Ese sonido seco que anuncia la aparición del enemigo verde es el preludio del pánico absoluto. Cuando sopla el viento contrario, bendices el azar. Todo depende de una dirección intangible. Los oficiales dicen que el clima es el arma más importante. Pero tú sabes la verdad. El gas es una forma de castigo antiguo, como si la propia naturaleza hubiese decidido cansarse de los hombres. La guerra ya no es entre ejércitos, sino entre la humanidad y el aire mismo. Cada ataque deja atrás un paisaje mudo. El suelo se tiñe de tonos grises y amarillos. La vegetación se seca instantáneamente. Los animales desaparecen. El viento huele a óxido y a sangre hervida. No canta ningún pájaro. Solo los insectos regresan primero, atraídos por lo que queda. Y tú, escondido en tu agujero, respiras lento, sabiendo que el aire sigue siendo traición. Cuando el enemigo verde se disipa, no se va del todo. Sus restos flotan, invisibles, adheridos a la ropa, al cabello, a los poros. Los hombres vuelven a la rutina fingiendo que todo sigue igual, pero cada respiración se siente distinta. No hay frescura, solo veneno diluido. Lo reconoces porque ya nunca más disfrutas de respirar. Lo haces por inercia, no por placer. El gas también deja otra marca, la del miedo colectivo. Nadie duerme profundo después de un ataque. Los nervios se tensan. El más leve silbido hace saltar el alma del pecho. A veces el viento trae solo polvo, pero el cuerpo responde igual. Máscara, jadeo, temblor. El enemigo verde ya no necesita cuerpo. Vive dentro de ti, en el recuerdo del ahogo. Te acompañará por el resto de tu vida, incluso en sueños. Cuando por fin termina la guerra, los sobrevivientes vuelven a sus hogares. Caminan por calles tranquilas, respiran aire limpio, but no confían en él. Los familiares los miran, los abrazan, pero ellos aún huelen el gas. Lo sienten colarse por las rendijas, por la chimenea, por las ventanas abiertas. Nadie más lo percibe, pero ellos sí. El enemigo verde los sigue, invisible y fiel. Porque el gas no necesita campos de batalla para existir. Se instala en la memoria como polvo corrosivo. Vive en los pulmones, en las pesadillas, en cada bocanada de aire sospechosa. Cada vez que respiras profundo, recuerdas. La guerra puede terminar, pero su aliento no. El enemigo verde sigue aquí, observando, esperando su turno para volver a arrastrarse otra vez sobre la tierra. Antes de que la bala te alcance, antes de que el gas te ahogue, antes incluso de que el hambre te doblegue, hay algo más silencioso que empieza a matarte. Está en tus botas, en lo más bajo del cuerpo, en ese pequeño rincón que cargas olvidado mientras todo se pudre. Es el pie, esa carne que te sostiene y te traiciona, que camina contigo y decide cuándo dejar de hacerlo. En las trincheras, los pies mueren primero, y lo hacen despacio, sin compasión. El barro no es solo un enemigo del alma, también lo es del cuerpo. Cada día, entre el fango y el agua estancada, tus pies se empapan de humedad helada. No hay calcetín seco ni descanso suficiente. Los llevas siempre cubiertos, pero no protegidos. La piel empieza a arrugarse, a perder sensibilidad, a volverse de un color grisáceo que anuncia la descomposición. Lo llamarán pie de trinchera, aunque debería llamarse simplemente la antesala del dolor. Al principio no duele, solo molesta.
una sensación de frío constante que crees poder soportar. Pero pasa el tiempo y ese cosquilleo se convierte en fuego. Caminar se vuelve un castigo. Miras tus botas como quien observa su propia tumba, un ataúd de cuero en el que tus pies envejecen décadas en cuestión de días. Cuando por fin las quitas, el aire te golpea con un olor ácido y entiendes que ya hay partes de ti que están muriendo sin permiso. Los dedos se ponen blancos, la piel se arruga hasta parecer pergamino. Luego llega el entumecimiento, el hormigueo, la insensibilidad. Pierdes la sensación de contacto con el suelo, como si caminaras sobre carne ajena. Algunos dicen que el cuerpo tiene inteligencia propia y los pies lo prueban, intentan escapar de su dueño. Se deshacen, se separan, se pudren para huir del infierno, donde el resto del cuerpo aún insiste en vivir. A tu alrededor, otros soldados intentan lo mismo que tú: calentarse, secarse, frotar los pies hasta recuperar el color. Nada da resultado. Cualquier remedio parece inútil. El frío se mete por los huesos y convierte la carne en piedra. Los médicos recomiendan cambiar los calcetines, pero ¿de dónde sacar calcetines secos si cada centímetro de terreno está sumergido en barro? Entonces haces lo impensable. Te envuelves los pies con papel, con trapos, con tu propia camisa desgarrada. Pero solo consigues aplazar lo inevitable. Los pies enfermos huelen distinto al resto del cuerpo. No es solo sudor o podredumbre, es un olor interior, algo que emerge desde el hueso. Un hedor a muerte tibia, a carne cocida por la infección. Los compañeros lo detectan al instante y te miran con una mezcla de pena y horror. No porque temas perder los dedos, sino porque saben que la gangrena no se detiene ahí. Si sube por la pierna, el cuchillo será la única salvación. El sonido del metal cortando hueso no necesita traducción. Lo escuchas cada pocos días en el puesto de socorro. Un grito breve, un silencio largo, el olor a carne quemada cuando cauterizan la herida. Algunos soldados prefieren que no se les cure, piden una bala en su lugar. Morir con los pies bajo tierra parece menos doloroso que vivir sin ellos. Pero el deber no entiende de almas ni de piernas. Los mutilados vuelven al frente, arrastrándose más vivos de lo que quisieran. Por las noches, cuando te quitas las botas, el espectáculo es grotesco. La piel se desprende en tiras, las uñas se caen solas, los dedos se ennegrecen y se hinchan como frutas podridas. Intentas secarlos junto al fuego, pero el calor solo acelera el hedor. Tus calcetines se convierten en costras, los pies en reliquias de lo que fuiste. No importa lo que hagas, al amanecer volverán a hundirse en el barro que los reclama. Te sorprende descubrir lo rápido que un cuerpo se adapta a la podredumbre. Dejas de quejarte, dejas de maldecir. Caminas con dolor y te parece normal. El cerebro reconfigura la realidad para que sigas adelante. Aprendes a apoyar el talón más que los dedos, a caminar con las rodillas semidobladas. Cada paso es una negociación entre el orgullo y el dolor. Cada jornada, una concesión más a la muerte. A veces observas a los demás mientras duermes. Algunos descansan con los pies descubiertos, esperando que una brisa los alivie. Otros los envuelven en periódicos o bolsas de harina vacías. Cada cual inventa su ritual para engañar al dolor. Pero el barro no duerme. Durante la noche, sube por las trincheras, se infiltra entre vendas, penetra las botas. Al amanecer, los pies vuelven a despertar en su propio pantano personal. El pie de trinchera no pregunta, avanza. Primero los dedos, luego el talón, después la pierna. Cuando te das cuenta,
El cuerpo entero tiembla con fiebre. El dolor sube hasta el muslo y las venas parecen líneas de fuego debajo de la piel. La carne se calienta, el corazón se acelera y todo lo que quieres es arrancarte el miembro antes de que el veneno suba más. El médico llega tarde, siempre llega tarde. En los momentos de lucidez, reflexiona sobre la ironía. Has sobrevivido a los bombardeos, al gas, al hambre, y será un pie podrido quien te arrastre al final. Piensas en todo lo que te enseñaron antes de venir, estrategias, maniobras, disciplina. Nadie te habló de esto, de la lenta humillación de ver tu cuerpo pudrirse estando vivo. El pie ya no es tuyo, se ha convertido en enemigo. Lo miras y él parece mirarte de vuelta, pidiendo que lo dejes morir. Las conversaciones giran en torno a los pies, tanto como a las balas. Hay historias de soldados que los perdieron sin darse cuenta, que siguieron caminando sobre carne muerta durante horas. Otros cuentan de miembros amputados que seguían temblando después de separados. Nadie sabe si es verdad o locura, pero aquí todo es posible. La frontera entre la vida y la muerte es tan delgada como la piel que cubre tus huesos. El barro y el frío son aliados en esta guerra invisible. Congelan la sangre, ralentizan el pulso, apagan la sensibilidad. De pronto, caminar se convierte en un acto heroico. Cada paso es una prueba de fe, un desafío contra el propio cuerpo. Cuando el dolor arrecia, sientes ganas de dejarte caer. Pero luego recuerdas que el suelo está vivo, esperando. Caer es entregarte, y todavía no quieres ceder. Los más ancianos saben que el truco está en el movimiento. Nunca quedarse quieto demasiado tiempo. Nunca dejar que la humedad se instale. Es un esfuerzo constante, casi absurdo, pero es lo único que retrasa el desastre. Miras sus pies envueltos en harapos y entiendes que no luchan por avanzar, sino por no disolverse. La guerra no se gana con fusiles, sino con pies que permanecen dentro del cuerpo un día más. Resistir es no descomponerse. A veces, el pie enfermo duele tanto que prefieres amputarlo tú mismo. Hay relatos de hombres que usaron cuchillos o sierras oxidadas en mitad de la noche. Sin anestesia, sin ayuda, solo con determinación y un grito contenido. Quienes lo intentan no siempre sobreviven al desangre, pero lo hacen sin miedo. Lo llaman una victoria pequeña. Morir por decisión propia, no por abandono. El olor de las amputaciones se queda días flotando. Nadie lo soporta, pero todos lo entienden. Es el precio del movimiento, el tributo que exige la trinchera. Cada bota vacía es una historia contada sin palabras. Los nuevos soldados las miran con asombro, todavía limpios, todavía ingenuos. Pronto aprenderán que aquí la carne se mide en resistencia, no en orgullo. Con el tiempo, dejas de mirar hacia abajo. No quieres ver lo que el barro oculta. Avanzas a tientas, confiando en que tus pies aguanten un día más. Sientes el peso del cuerpo como una carga que tus piernas ya no quieren sostener. Sabes que, cuando caigas, el suelo no devolverá nada. Pero mientras tus pies sigan unidos a ti, todavía tienes derecho a llamarte vivo. El pie de trinchera es más que una enfermedad. Es la firma de una época en que el barro era juez y verdugo. Representa el límite del cuerpo humano y la paciencia de su sufrimiento. Nadie puede escapar de él. Los libros contarán batallas, fechas y generales, pero no hablarán de los hombres que perdieron los pies en silencio, mirando el cielo sucio, mientras la tierra les devoraba la carne lentamente. Ellos fueron los héroes sin paso firme, los que caminaron hasta que el cuerpo dijo basta. En el fondo, sabes que si algún día logras salir de este foso, tus pies quedarán atrás.
No físicamente, quizá, pero sí en espíritu. Seguirás soñando con ellos, los sentirás arder cuando el suelo esté seco, los olerás incluso en habitaciones limpias. Serán tu recordatorio eterno de que sobrevivir tiene un precio, porque la guerra, al final, no te rompe de golpe, te deshace desde abajo, empezando por donde el cuerpo se encuentra con la tierra. Hay un momento en la guerra en que el tiempo se disuelve. Los días ya no se cuentan por amaneceres, sino por explosiones. Cada silencio entre los proyectiles se percibe como una tregua concedida por error. Te descubres respirando más despacio, escuchando si el mundo allá afuera sigue existiendo. Pero la trinchera te responde con su ruido monótono, con su respiración colectiva de miedo y cansancio. El verdadero enemigo aquí es la espera. No el soldado del otro lado, ni el gas, ni el hambre. Es el reloj que no avanza. Las horas se extienden hasta deformarse. Vives entre intervalos de ruido y quietud, entre el eco de los cañones y el zumbido de tu propia sangre. Cuando no hay disparos, temes más que cuando los hay. El silencio es una promesa rota. La mente aprende a vivir en suspensión. Piensas en casa, en el olor del pan, en la voz de tu madre o en el sonido del tren que ya no oyes desde hace meses. Pero esos recuerdos no traen consuelo. Duelen como una herida cerrada mal. Cuanto más intentas imaginar la paz, más cruel te parece el presente. Entonces dejas de pensar. Solo existes, entre el barro, entre los cuerpos, entre los segundos que se niegan a morir. Cada amanecer parece igual al anterior. Las botas mojadas, el café aguado, las órdenes gritadas. El cuerpo reacciona en automático. Comes sin hambre, bebes sin sed, disparas sin odio. Tu conciencia se convierte en una sombra que te mira desde fuera. Sabes que estás perdiendo algo esencial, pero no sabes cómo detenerlo. La guerra no mata de golpe. Primero te vacía. La espera prolongada convierte a los hombres en ruinas. Algunos hablan solos, otros ríen por costumbre, otros se quedan mudos mirando la nada. Uno cuenta las gotas que caen sobre su casco, otro afila su cuchillo sin intención alguna de usarlo. Los hábitos se deforman, los límites entre la cordura y el delirio desaparecen. Es un contagio silencioso. La locura se propaga sin ruido. La muerte puede tardar, pero la mente se adelanta. El miedo deja de ser pánico y se vuelve compañía. Te despiertas con él, caminas con él, lo compartes con tus compañeros sin decir palabra. Es un huésped que no se va, que se instala en el pecho y vive de tu respiración. A veces crees que el miedo es lo único que te mantiene con vida. Sin miedo, quizás te levantarías de la trinchera, buscando algo más rápido que esto. Hay una forma de quietud que asusta más que las bombas. Es cuando todo parece calmo, cuando ni una ráfaga corta el aire. Los hombres se miran en silencio, esperando el siguiente ataque. Se fuman los restos de cigarrillo sin siquiera disfrutarlo. Los cañones al otro lado callan, y tú sabes que ese silencio es apenas el aliento antes del rugido. Nunca confíes en el silencio. El silencio es la antesala del desastre. En la noche, el sonido del barro bajo tus pies se mezcla con los susurros de los moribundos. Algunos rezan sin convicción, otros murmuran nombres que ya no significan nada. El cielo no tiene estrellas. La oscuridad pesa como una manta húmeda. Piensas que si la muerte viniera en ese momento, tal vez la recibirías sin lucha. No por valentía, sino por agotamiento absoluto. El tiempo en la trinchera tiene textura. Se pega a la piel, resbala entre los dedos, deja marcas invisibles. No hay manera de acelerarlo. Mides las horas por los temblores de tierra, por la frecuencia con que las ratas aparecen
o por los relevos que nunca llegan a la hora prometida. Te conviertes en una máquina de esperar. Esperas comida, órdenes, fin, pero sobre todo esperas la muerte. Los hombres hacen apuestas absurdas para distraerse. Adivinan cuándo caerá el próximo proyectil o quién será alcanzado primero. Se ríen no porque sea divertido, sino porque el humor es el último refugio de la razón. Reírse del horror es una manera de mentirle. Una carcajada fuerte puede espantar al miedo por unos segundos. Pero cuando el eco se apaga, la realidad vuelve más dura que antes. El sueño no trae alivio. En los sueños, el cerebro repite las mismas imágenes que dejó el día. Explosiones, gritos, barro cayendo del techo. A veces sueñas que estás muerto y sientes paz. Te asusta despertar y descubrir que aún sigues allí. Es peor volver a respirar que dejar de hacerlo. En la trinchera, incluso la esperanza de descanso se convierte en tortura. Algunos hombres escriben cartas que nunca enviarán. En ellas no piden nada, solo describen lo que sienten, como si escribir pudiera limpiarles la sangre del alma. Hablan del miedo, del frío, de la nada. Ninguna carta contiene heroísmo, solo humanidad desnuda. A veces ni siquiera las terminan. Las doblan y las guardan, sabiendo que alguien las leerá cuando ellos ya no estén. Durante los largos periodos de calma, empieza otro tipo de guerra, la interior. Luchas contra ti mismo, contra el deseo de moverte, de romper el protocolo, de gritar. Tus pensamientos se vuelven enemigos, tu mente te traiciona, te muestra imágenes de tu muerte con precisión fotográfica. Cada posibilidad se convierte en certeza, cada certeza en condena, y aún así sigues respirando. El cuerpo se vuelve una prisión. Necesita moverse, pero no puede. Quiere dormir, pero teme hacerlo. Quiere comer, pero el estómago se cierra. Es un equilibrio frágil, una cuerda suspendida sobre el abismo. No puedes permitirte pensar demasiado ni relajarte demasiado. La vida aquí se basa en pequeñas reglas arbitrarias. Si estás despierto, respiras. Si respiras, sigues vivo. Eso es todo. Cuando llegan los refuerzos, los observas como a espectros recién nacidos. Están limpios, hablan alto, creen que la guerra aún tiene sentido. Los miras y no los envidias. Ellos todavía no han aprendido a esperar. No saben que el verdadero campo de batalla no está afuera, sino dentro de la trinchera, en el espacio entre un disparo y otro. Ellos aún confunden la calma con seguridad. Pronto entenderán que es al revés. A veces, durante la espera, crees escuchar música. Puede ser el viento, o puede ser tu imaginación buscando un refugio. Algunas noches, los hombres tararean himnos sin letra. Son melodías rotas, desesperadas, pero humanas. Es el sonido de la vida resistiendo dentro de una tumba. Una sinfonía de suspiros que desafía la lógica del horror. El paso del tiempo borra incluso el concepto de victoria. Ya no recuerdas por qué luchabas, ni a quién le interesa este pedazo de tierra empapada. Las órdenes llegan de lejos, pero su sentido se pierde en la distancia. La única certeza que te queda es el barro bajo tus uñas, el hedor que nunca se va y el miedo que ya se volvió parte del aire. Todo lo demás es decorado, y entonces llega un día en que la trinchera amanece quieta. No hay disparos, ni silbatos, ni órdenes. Sales unos pasos, sin entender si la guerra terminó o si el enemigo simplemente se cansó. Pero tu instinto no confía. Sabes que la muerte se esconde detrás del silencio, esperando su turno. La espera no acaba porque llegue la paz. Acaba cuando tú dejas de esperarla. En ese momento comprendes que sobrevivir no es vencer. Has pasado tanto tiempo temiendo la muerte que cuando no llega,
te sientes vacío. Las manos te tiemblan, pero no por frío. Es la ausencia de propósito. La espera termina, pero también termina la razón de existir. Porque aquí, en el corazón del barro, incluso la vida necesita una amenaza para seguir respirando. Cuando la guerra termina, no se oye una ovación, se oye silencio. Los cañones callan como si el mundo hubiera exhalado su último aliento. Los hombres permanecen quietos, incrédulos. Nadie sabe si celebrar o llorar. El frente huele igual, a barro, a humo, a carne. Solo el aire, de pronto, parece más liviano, aunque nadie se atreve a respirarlo del todo. Los sobrevivientes salen de las trincheras con pasos torpes, arrastrando más peso del que sus cuerpos pueden cargar. No hay triunfo en sus rostros, solo una confusión profunda. Caminan como prisioneros recién liberados que no recuerdan la libertad. Se miran entre sí y apenas se reconocen. Cada uno lleva en los ojos el reflejo de algo que vio, algo que no sabrá explicar jamás. Las botas, cubiertas de barro seco, suenan huecas en el suelo. El viento sopla y las ruinas del frente parecen ruinas antiguas, como si pertenecieran a otra civilización. Donde antes hubo vida, solo quedan agujeros, huesos y metal oxidado. Alguno se arrodilla, toca la tierra con manos temblorosas y llora sin lágrimas. La trinchera, que fue su hogar durante años, ahora se abre como una tumba que los vomita de regreso al mundo. Algunos ríen, otros no pueden. La cordura se ha vuelto un lujo reservado a los que murieron temprano. Los que siguen vivos no saben si lo están del todo. El cuerpo avanza, pero la mente se queda atrás, en el fango, en los gritos, en aquel último compañero que no volvió a respirar. La guerra termina fuera, pero adentro continúa, en un eco interminable que no entiende fechas ni tratados. El regreso a casa no es glorioso. Los trenes van llenos de hombres convertidos en sombras. Algunos miran por la ventana sin ver nada. Otros duermen con los puños apretados por costumbre. Los pueblos salen a recibirlos con banderas, flores y sonrisas que resultan incomprensibles para los que llegan. ¿Cómo se celebra regresar del infierno? Las manos que aplauden no huelen a barro ni a sangre, por eso suenan ajenas. Las familias esperan con ansiedad, pero cuando se reencuentran, nadie sabe qué decir. El lenguaje común ya no sirve. Ellos hablan del tiempo, del invierno, de la cosecha. Tú, en cambio, solo piensas en el olor que aún habita tu ropa y en las noches sin fuego donde aprendiste a esperar la muerte. Te preguntan si estás bien y tú asientes, aunque por dentro algo se ha roto que ya no tiene arreglo. Dormir se convierte en una batalla distinta. El silencio que en la guerra deseabas ahora es insoportable. En cada sombra crees escuchar un disparo, un alarido, un silbato. Sueñas con el barro pegándose a tus pies, con el sonido húmedo de los cuerpos cayendo. Te despiertas sudando y buscas el rifle que ya no tienes. No luchas contra un enemigo, sino contra tus propios recuerdos. Los médicos le dan un nombre elegante: neurosis de guerra. Pero los hombres que la sufren la llaman el temblor. Te sacude las manos, la voz, los ojos. No puedes mirar fuego sin recordar el estruendo. No puedes oler carne asada sin pensar en el olor del quemado. La guerra se incrusta en tus sentidos, como una enfermedad incurable. No se ve, pero te carcome desde dentro. Los pueblos no saben qué hacer con los que regresan. Los héroes dejan de parecer héroes cuando tiemblan en la plaza o gritan en mitad de la noche. Se convierten en sombra, en recordatorio de lo que todos preferirían olvidar. Te dicen que fuiste valiente, pero no lo sientes así. Ser valiente fue simplemente no morir. ¿De qué sirve el coraje
si el precio es vivir como un muerto andante? Algunos intentan trabajar, volver a una rutina, pero las fábricas no tienen trinchera y el ruido de las máquinas es demasiado parecido al de los cañones. Les tiemblan las rodillas ante cada golpe metálico. El cuerpo reacciona como si aún estuviera bajo ataque. Otros vagan por las calles buscando sentido, como si necesitaran ver el horror en otros ojos para comprobar que no lo imaginaron. Nadie los comprende. Nadie quiere hacerlo. Los que perdieron partes del cuerpo llevan su propia cruz visible. Caminan sin pies, sin brazos, con rostros cubiertos por máscaras. Cada uno es una estatua viva del precio de la guerra. Los niños los observan con temor y los adultos bajan la mirada. En las plazas se les rinde homenaje, pero el olor de las flores no borra el recuerdo del polvo y la podredumbre. Las medallas brillan, pero no dan calor. La guerra dejó huérfanos y viudas, pero también dejó a miles de hombres vivos que ya no saben vivir. Algunos se refugian en el alcohol, otros en el silencio. Los más fuertes aprenden a fingir, a imitar conversaciones, a sonreír en las fotografías. Pero cuando el mundo calla, escuchan el mismo ruido de entonces. El trueno lejano de un cañón que ya no existe, pero que aún tiembla en la memoria. Pasan los meses. Las ciudades reconstruyen sus calles, los mercados vuelven a llenarse, los periódicos celebran la victoria. Sin embargo, tú sientes que caminas en un mundo ajeno. El aire limpio te ahoga. El ruido de los pájaros parece falso. A veces prefieres el olor a trinchera, porque era real, porque dolía, porque te recordaba que estabas vivo. Ahora ya no sabes si lo estás. Las pesadillas no siguen calendario. Llegan cuando menos lo esperas. Mientras cortas pan, mientras abrazas a tu hijo, mientras miras el horizonte, vuelven los sonidos, las voces, los rostros perdidos. Vuelves a oler la muerte y a sentir el barro subiéndote por las rodillas. En sueños siempre estás de nuevo allí, y al despertar el alivio tarda en llegar. Algunos días ni siquiera regresa. Te das cuenta de que la trinchera sigue dentro de ti. No importa cuántos años pasen, ni cuántas veces cambies de lugar. La llevas en los pulmones, en la piel reseca, en el miedo a quedarte quieto. Cada ruido te prepara para un ataque invisible. Cada silencio te obliga a recordar. La guerra terminó, pero el cuerpo no lo sabe. Hay quienes no soportan ese peso y eligen desaparecer. Saltan al vacío, se entregan al río, se apagan sin ruido. En sus cartas finales no hablan de gloria ni de arrepentimiento. Solo dicen que están cansados de seguir esperando el disparo que nunca vuelve a llegar. Otros sobreviven convirtiendo los recuerdos en historias, narrando lo indecible para no olvidar. Hablan para que el mundo no se atreva a repetirlo, aunque el mundo siempre lo repite. Con los años, los supervivientes envejecen ante la mirada asombrada de los que nacen después. Los llaman héroes, los pintan en retratos, los estudian en libros. Pero tú sabes que detrás del título no hubo epopeya, sino barro, hambre y miedo. Heroísmo fue seguir respirando mientras todo alrededor se deshacía. Fue no enloquecer por completo cuando el aire olía a muerte. Fue regresar, aunque regresaras vacío. Y cuando caminas por las calles tranquilas, miras a la gente y no puedes evitar pensar que no saben lo que tienen, que ignoran el valor de un amanecer sin cañones, el milagro de un pan caliente o de un vaso de agua limpia. Te gustaría advertirles, pero no sabrías cómo. Nadie entiende lo que no ha olido. Nadie imagina que la paz también puede doler. Así te conviertes en un fantasma entre los vivos. Caminas con ellos, hablas con ellos, pero tu sombra pertenece a otro tiempo.
La trinchera te acompaña como una cicatriz invisible, un eco que no se apaga. Sabes que nunca volverás a ser el de antes, porque aquel que eras quedó enterrado allí, junto al barro, las ratas y los amigos que no salieron. Sobreviviste, sí, pero en realidad, lo único que hiciste fue seguir respirando entre los muertos.